dziś bałwana. Tak jest! No chodź zrobimy to. Tak dawno nie widziałem cię. Nie chowaj się, uciekłeś gdzieś czy coś. Jest słodkie! Bawiłyśmy się razem, a teraz nie. Dlaczego tak jeszcze wiesz? Ulepimy dziś bałwana. No zrobimy coś innego. Ulepimy dziś bałwana. Na rower może wolisz iść? Czy długo jeszcze tutaj czekać mam? Bo do obrazów zacznę gadać tu jak nic. Jedziesz Janna i tak mi jakoś ciężko samemu wśród tych ścian tykanie zegara znieść. Wiem, że tam cię znajdę. Ludzie pytają Coś co tam i za szybko poszło. ja. Mówią odwagi i choć ciężko mi, chcę otrzeć twoje łzy. Czy dasz mi znak? Zaraz się chyba roztopimy. Nie mam nic prócz ciebie. Ciebie ja, ty mnie. Jak mamy dalej żyć? Lepimy dziś bałwana. Albo zrobimy coś innego.